Pathen nei lungset uvin, i thum i tao hoi sanpeh uvin. Achan ho bang seipeh thei da Pathen in phat hoi phat phat musah uvin. Tuni lha kimanchah na diu chu, ipatna taona, Dothang in hin mang intin, bana, taona manchah phat le, min ha khat an sa le, ha khat an sa le, a u in ma chan, a khom na ding in lam ka hin tin. An na koi jou phat le, tao thei bang chu va tao u hitin. Taona nu kha pen pen a chai pen diu hite. Tun, Dothang in. Pathen in di hun taona mang hen. Langa thung ko yo. Langa thung. Chilang nga sa tang. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. 20 ko yo, ta, 20, 15 a. Hello, hello. Hello, hello. San san in vahchoi lam, sim sim in athu pha. Tao tao in ni ni, lungmon chang kit i mu, theina ahi. San san in vahchoi lam, sim sim in athu pha. Tao tao in ni ni, lungmon chang kit i mu, theina ahi. Ka lunghel kom le, a vahchoi lam ka mau ji. Ka lingkoi kom le, ahinna thupha ka sim ji. Ka kichat kom le, Jesu ka tao ji e. Chamna lungmonna kipana ei bom ji tai. Lungmonna Pathen, hat hat chungnung ahi. Damna damna Pathen, na jona jong pe thei Pathen ahi. Ka lunghel kom le, a vahchoi lam ka mau ji. Ka lingkoi kom le, ahinna thupha ka sim ji. Ka kichat kom le, Jesu ka tao ji e. Chamna lungmonna kipana ei bom ji tai. O leiset hi hung bei vah tante. O leiset hi kei dinmun det hilou. O leiset hi hung bei vah tante. O leiset hi kei dinmun det hilou. Ka lunghel kom le, a vahchoi lam ka mau ji. Ka lingkoi kom le, ahinna thupha ka sim ji. cheh uva ding Pathen in puipi tau. Lekhouna, Pathen vahchoi lasahna. Pathen vahchoi lasahna hoi jou tauvin tun, thupi sei ding na u kou hitin aman taona. Kan gei lamkai uvin tin, phat phat ama imu uva ahile, akit phat le, conduct in puhpeh dingin Dothang hin tin. Chou phat le, lasa ding hi kei kahung chan kit ding ahitai. Kipatna taona hi na u na man ding. Conduct hi Dothang hi ding. Lasahna chu kei kahi ding. Na pan maicham an la ding. Ta chu, ken le ding. Ha? Ama tun lha phat a chan ta chu la. Hi thupi i bol nu vai, alen apan ni vai kilha suh diu hi chu. Ai le la. Dothang conduct kei lasa ding, na u nem thupi, na u taona. Mang ding hung hi in tin chang chu, kei na kimanchahna ding in tin na un phat lan tin, achai chan aman an la ding. Pathen in damtheina eipeuvin, thumna i taona ho, asana eiho phatchah taona ho, sangin le, salou a um dap ve ding hijongle, angailutna lungset na ichan uva, insung maicham ho, insung ding tia sin ding kinen pe kijou in kipa thu isei uvin ahi. Tuni kan sei diu chu hile, lungthim langdamna apoimo dan. Tahsa damna apoimo banga, lungthim langdamna jong 50% a apoimo dan kibang ahi. Kasei diu ho, suna chu kingaito kijih tha ka, chu chu kan sei. Mihem jat chom chom i um uve, chu chu khatna, lungkhamna selthem, apolanga nuiji, abana. Lungkhamna mi koma sei lungthim nom le jang chom a kigel. Lungkhamna mi koma seidoh ngamlou, ama le ama a photin tin jing chu aumin, mi ahung lunghang paipai hilou le, ahung pao tom nomlou ti. Lunghan khumlou a, ipi ham na lungkhamna, lungkim louna ipi nanei am, ti ho hi doh ding ahi. Lungthim natna hi neocha in jong adam thei in, chule neocha in jong, neocha isei a jong mi lungthim na thei ahi, ti gel kit, gel ji ding ahi. Abang khat chu inchen hahsat jeh a, lungnom thei mong mong lou jong aumin ahi. Lungthim damna din kinepna jong nei angai in ahi. Kinepna nei in, kinepna neilou ho chu akikhai li ho kho ahi. Akigel le amalam jouse thimsoh a, kihing hing jongle phachom taponte, hinlou um tapoi ti ho ahiuvin ahi. Kinepna nei hon vang hinkho mantam dan aheuvin, genthei hesohna ijat toh jongle, hiche kinepna chun apuiyin, kamasanga anom jo aume tin apang tuntun uve. Pathen in lampi chom chom a manna nom einei cheh uve ti hepuma, hahsa jongle ithilbol inatoh jouseuva pang tuntun angai e. Hijeh a chu mihem khat chu ihinkhoa kipana le dana kichoh hel jing jing ahi jeh in, koimacha kipah pah jing lou ding, koima jong dada jing lou ding ahi. Lungkhamna ho hi ikihouto theina pen chu ahile, kiseipeh to a ipi lo thei um am ahilou le, lungnopna ding ikiseipeh to jongle, konkhat a dia lungthim natna akon kikangsetna in apang thei e. Hinman nei cheh a Pathen in eikoi u ahi ti hejing puma, hinkho iman uva, panna bei na hinman jong umlou ho, tia mi hou ji lou ding ahi. Insung khat hi kithotoh dildel le khangtou ahi jeh in, kei thu bou chi hen tilouva, kihoutoh dildel ngai e, Bible chang khat jong. Galatia bung 6 chang 2, khat le khat pohgi kipoh un, chuti chun Christa dan thu nit chang tin soh un. Lungning ding ilunghan tin ipi ibol a akiheman pon. Chujeh chun khonunga kisih in phatchomna nei tapoi, hijeh chun lungning ithem chu ding ahi. Bible chang khat isim kit inge. Jacob bung 1 chang 19 pat chang 21 chan. Hiche heuvin sopi deitah te, mitin thu ngaiyin jangkhai cheh hen. Thuseiyin ngaikham cheh hen. Ngaikham. Ngaikham cheh hen. Lungsat in jong ngaikham cheh hen. Ngaikham. Ngaikham cheh hen. Ijeh inem itile, mihem lunghan hin Pathen din adih atongdoh poi. Hijeh chun, thilbol jouse le gitlouna ho, leiset thil ho pailhauvin. Nahinkho huhhingthei lungsunga kiphut lutsa thu chu lungnemin kisan jouvin. Hijeh chun kingailutna, kihetthem tona, kijatona toh hinkho iman khom uva, Jesu jong leiya alen laiya mi ahetthemin mi angailun, chapang jong ngainem louvin angailun. Ama hinkho chonchan tobangin kihing jou hih jongle aman eidalhah peh u thucheng toh kitoh a hin ding igot cheh diu ahi. John bung 13, chang 34. Nangho khat le khat nakingailut to nadiuva thupeh thah kapeh nahiuve. Khat le khat nakingailut to cheh nadiuva keiman nangho kangailut nahiuve. Hichan chu hintin thupi sei thei. Hapta khat chung eihin puigal kai uva insung maicham ho semthei dia eikoi jiuvin kipa thu sei utin. Hapta khat hung kipan kit ding ahi jeh in, hiche hapta sunga hi kisuhkhahna chom chom, jat chom chom a kon eivenbit uva, iche le uva le na uva Pathen in eivenbit uva, dammona jat chom chom a kona eivenbit uva, sum le pai hol ding ho jong damtheina thahatna Pathen in eipeh uva, exam ti ho hen lang, i toh thei thei atong ding ho, Pathen in eimapui kit uva, lhagao phatcha eipanpi nadiuvin, taona namang kit u hitin, tun taona man kipan tauvin, insung maicham jong thandoh u hitin, taona amang, achai, anu kha kha chu, khum khana, khum pai pai tai.